C'est pas ça o problema. Sabe que o meu aluno, você já assistiu, Ah, Douglas, você tá muito engraçado, cara. né? Você já assistiu Breaking Bad? Só alguns episódios. Você nunca viu aquele cara de óculos escuros e chapéu? Vi Então, sim. o aluno antes de você Tá falou, pô, põe um chapéu, velho. Eu falei, rapaz, que Tá papo é? parecido. Ai, cara. Très bien, Miguel, pardon. As várias faces do meu professor de francês, viu, cara? O ano virou, meu amigo. Tá show, cara, a virada do ano. Mudando só pra melhor. Graças a Deus, que bom. Merci Dieu. Ah oui. Ah ouais. Alors, Miguel, nous allons retourner au texte que nous arrêté l'année dernière, que a gente parou no ano passado. D'accord? D'accord. Lis, s'il te plaît, les listes. Dis-moi si tu comprends les mots. Cultiver, développement, essayer, plaisir, montre, le monde, avant, marché, Judéazar, plusieurs, gracia, Grâce à. Pardon, verdade, não tem um acento. Gracia, en moyenne, moyenne, En moyenne. en moyenne, d'accord. Devenir, Oui. croissance, Oui. les baladères, fort, environ, lecture DVD, réalité, dépenseux, le magazine, Parfait. vers, en moyenne, l'achat, l'avenir, achat, noter, rêve, Parfait. baladère, également. Est-ce que tu te rappelles de ces mots? De alguns. Plaisir, gracia, le monde, Judéazar, lecture DVD, père. Père, tu te rappelles? Oui. Oui, d'accord. Oui. Père, également, marché, Tu te développement. rappelles de rêve? Non. Rêve, c'est quand on dort. Ah, d'accord. Et il y a des images dans la tête. D'accord. Et baladère. Ah oui. Baladère, pas beaucoup. Baladeur, c'est une chose pour jouer le CD. D'accord. Oui, Discman par exemple. D'accord? D'accord. iPod, non. Ah oui. iPod peut-être c'est un baladeur. Aujourd'hui, on n'a pas des baladeurs. Du baladeur, je crois. Parce que le portable, c'est un baladeur aujourd'hui. D'accord. D'accord? Ah oui. Alors, Miguel, qu'est-ce qu'elle cultive? Elle cultive tomate. Ah oui. Oh. La tomate. Ce n'est pas tomate. Non? Non. Peraí. Elle cultive la... Nossa, cara. Framboise, não. Non. Ce n'est pas framboise. Nossa, peraí.
Raisin, non. Ce sont fraises. Fraise. Oui. Fraise. Qu'est-ce qu'elle cultive? Vou acertar esse. Elle cultive le fraise. Ah oui, d'accord. Qu'est-ce qu'il cultive? Il cultive banane. Très bien. Alors, les Français cultivent leur temps libre. D'accord? Le titre? D'accord. Oui. Miguel, s'il te plaît, lis. Depuis plusieurs années, on peut voir que France le plaisir est devenu plus fort que la réalité. Pourquoi? Le français, on perd de l'avenir, Père. on perd de l'avenir et dans les loisirs, la réalité se transforme en rêve. Oui, parfait. Le développement de films, séries télévisées, jeux vidéo le montre bien. La société marche grâce au travail, Pardon? mais La société marche grâce au travail. marche. Oui. Cara, marche, não sei de onde é que Oui. tira esse marche. La société marche grâce au travail, mais Grâce au le temps, travail. grâce au travail, mais le temps, l'argent et la motivation pour les loisirs sont croissants. Oui. Oui. Est-ce que tu comprends le texte? Regarde si tu comprends le texte. D'accord? D'accord. Oui, Miguel. Alors, nous avons fait ce texte, d'accord? Oui. D'accord. Ah, Miguel, qu'est-ce qu'elle montre? Elle montre l'ordinateur. Très bien. Qu'est-ce qu'elle montre? Elle montre la porte. Ah oui, d'accord. Ah oui, La porte. d'accord. N'importe, c'est d'accord. Oh, pardon. Alors, Miguel, je lis et après tu lis, d'accord? D'accord. Environ 100 euros par mois pour la culture. Oh, pardon. En 2004, les Français ont dépensé en moyenne 1250 euros pour les produits et les services culturels. 19% pour l'image et le son, téléviseurs, lecteurs DVD, 19% pour les journaux et les magazines. On note également une forte croissance, plus de 12% entre 1960 et 2000, des achats de produits comme les ordinateurs, les lecteurs de DVD, les baladeurs, les téléphones portables, etc. L'image et le son ont une place centrale dans les dépenses des Français qui vont beaucoup moins au cinéma. Beaucoup moins, tu te rappelles? Moins, oui, Nous oui, avons oui. plus et moins. Ah Oui, oui, d'accord. oui, Moins au oui. cinéma. 46% des dépenses audiovisuelles en 1980 et 15% en 2005. D'accord? D'accord. Ah oui. Lis s'il te plaît, Miguel. Environ 100 euros par mois pour la couture. En 2004, les Français ont dépensé en moyenne 1 290 euros pour les Uh-huh. produits et Oh, pardon. Ce n'est pas 90. oh, 50. Oui. 1250 euros pour les produits
le service culturel, 19% pour l'image et les sons télévisés, lecteurs DVD, 19% pour les journaux et le magazine. On note également une forte croissance, plus de 12%. Plus 12%. Oui. Plus 12%. Ouais. Entre en 1900 et 60. Oui. 60 et 2000. Des achats, oui. des produits. Des achats de produits comme les ordinateurs, les lecteurs de DVD, les baladères, le téléphone portable, oui. etc. L'image et le son ont une place centrale dans les dépenses des Français qui vont beaucoup moins au cinéma. 86% des dépenses. À nouveau. Nossa, cara. Peraí. 46% de dépenses audiovisuelles en 1980 et 15%. A imagem está bem no meio. Oui, tu peux mover. Se você apertar, acho que tem umas opções para você diminuir. 2005. Oui, d'accord. Miguel, nous avons déjà étudié ces textes, tu te rappelles? Oui. D'accord. Alors, Miguel, je trouve que c'est le dernier. Ah oui, d'accord. C'est les derniers textes. C'est les textes que nous n'avons pas étudiés. Regardez, de plus en plus, des activités culturelles. La croissance du niveau d'études explique que les Français pratiquent de plus en plus la peinture ou la musique, vont de plus en plus visiter les expositions, lisent de plus en plus de livres d'histoire ou de philosophie, visitent de plus en plus des musées ou des monuments. Ils essayent, c'est important, tu te rappelles de ce verbe, essayer? Non. D'accord, je vais traduire, d'accord? Eles tentam. Essayer, c'est tentar. Ah, tá. D'accord? D'accord. Ils essayent de comprendre le monde grâce à la culture et recherchent aussi des émotions et du rêve. D'accord. C'est d'accord pour toi? D'accord, pas beaucoup. Ah oui, qu'est-ce que... s'il te plaît, dis-moi, qu'est-ce que tu ne comprends pas? Dis-moi, qu'est-ce que tu ne comprends pas? La croissance du niveau d'études explique que les Français pratiquent. Que termo é esse plus en plus? Plus... comment je peux dire? C'est une chose qu'ils font plus avec le temps. Alors, je ne sais pas comment parler en portugais. De plus en plus. Cada vez mais. Certo. D'accord? D'accord. Ah oui, si c'est bon pour toi, s'il te plaît, lis. Só, repete o verbo essayan. Ah oui, Só d'accord. D'accord. Ils essayassam, sei lá. Oui. Caramba, Oui, é o liaison, cara. É só o liaison aqui. Ah oui, mais répète avec moi, s'il te plaît. J'essaye. Je sais. Non.
Pardon. J'essaie. Estou falando errado. Aguenta lá. Ó. J'essaie. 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 D'accord? J'essaie. D'accord. Aí ele aparece, o I aparece mesmo. Escuta só. J'essaie, nous essayons. Nossa, perdão. Nous essayons. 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 Nous essayons. Aí o I aparece direito. Tá? Aí eu aparece direito. Aí é ils essayent. Ils essayent. Ó, écoutez. Ils essaient. Ils essaient, pardon. Ils Ils essaient. essaient. Ah oui, d'accord. D'accord. Ils essaient. Tu peux dire? Oh, d'accord. De plus en plus des activités culturelles. La croissance du niveau d'études explique que les Français pratiquent de plus en plus la peinture ou la musique, vont de plus en plus visiter les expositions, lisant de plus en plus Pardon. Lise. Oui. Lisent de plus en plus de livres d'histoire ou de philosophie, visitant de plus en plus. Visite. Ai, caramba! Visite de plus en plus de musées ou de monuments. Ils essaient de comprendre le monde grâce à la culture et recherchent aussi des émotions et du rêve. D'accord, rechercher des émotions et du rêve. D'accord. Alors, Miguel, quelles sont les choses que les Français font de plus en plus? Répétez, s'il vous plaît. Oui. Quelles sont les choses que les Français font de plus en plus? Des activités culturelles. D'accord. Qu'est-ce que tu penses qui se passe de plus en plus au Brésil? En Brésil, de plus en plus, les présidents, j'adore roubar, né? Voler. Né? Brincadeiras à parte, foi mal. Non. Fais la phrase. De plus en plus. De plus en plus, notre président, j'adore. Oh, non, j'adore, non. Non? Non. J'aime. Non. Oh, pardon. Il adore. Il adore voler, né? Voler. Voler. Oui, voler. Répète s'il te plaît. De plus en plus, oui. Notre président, il adore voler. Oui. Ce n'est pas nécessaire de dire il adore, d'accord? D'accord. Ah oui? Tu penses qu'aujourd'hui, les Brésiliens font de plus en plus ou de moins en moins? Oh, pardon. Je n'ai pas pu les expositions ici. Pardon, oui, ok. Ah oui, d'accord. S'il te plaît. Tu penses qu'aujourd'hui, les Brésiliens font de plus en plus ou de moins en moins et pourquoi? Par exemple, lire.
De plus en plus De ou plus de en moins? plus, non, de plus en plus. D'accord. De plus en plus. Hmm. Parce que le le Brésilien, il adore lire Ah oui. et adquirir conhecimento, Avoir connaissance. avoir connaissance. Ah oui, d'accord. Et regarder films et séries télévisées. De plus Ah, en plus ou de moins en moins? de plus en plus, de plus en plus. Le Brésilien, j'adore, j'adore. Ailleurs, ailleurs. Cuidado. É, De novo. é, de plus en plus, le Brésilien, Isso, Miguel. il adore regarder le film et il, il adore aller au cinéma. É, e de moins en moins, não, CRT Televisi aussi, Non, pardon. non, non, Eu tu achei peux que era dire. televisão, era canais abertos da televisão. Ah oui, je suis De moins en d'accord. moins, Je de suis moins en d'accord. moins, de moins en moins, le Brésilien, je ne regarde, Opa, c'est le jeu. il ne regarde pas televisé, canais abertos, cara. Oui, Canais les abertos, chaînes ouvertes. les chaînes ouvertes de Oui, oui. télévisé. Je suis d'accord. Je suis d'accord. Miguel, visiter musée. De plus en plus, de moins en moins. De moins en moins. Je vais parler de moi. Ah oui, d'accord. Je vais parler de moi. Je n'aime pas visiter le musée. Mais si, mais se, se for, Si c'est. mais si c'est le musée de Fórmula 1, Ah, j'adore. oui! Ah, intéressant. Tu sais Très où est-ce intéressant. qu'ils ont le musée de la Formule 1, hein? Non, mais. Mentira, cara. Não, cara. É nossa, cara. Lá, com, lá, constru, lá construtor, as construtoras. Ih, rapaz, será que é construtor? Deixa eu só ver se eu não tô falando As besteira. construtoras as construtoras, as fábricas, pronto. Les fabriques, Oui. Ah oui, d'accord. Les constructeurs. les construteurs de voitures Hmm. de Fórmula 1, il a, non, il, ils sont exposition de voitures antigos, de carros Ancien. antigos. Ancienne, Hã? pardon. Ancienne. Anciennes, de voitures anciennes. Ah. Nas próprias construtoras. Eles têm eles têm tipo uma Oh. área que eles. Tipo, a Ferrari, ela tem uma área lá que tem na Itália, né? Ele tem uma área que é os carros antigos da Fórmula 1, né? A Mercedes tem alguns carros da McLaren, da própria Mercedes, desculpa, da Mercedes, né? Aí tem algumas construtoras dos carros que eles têm alguns carros antigos, eles fazem uma exposição. Intéressante. É. Intéressante. Uhum. C'est intéressant. Peut-être je le voudrais voir. C'est intéressant. Uhum. Oui.
D'accord, très, très intéressant. Très. Et Miguel, et à les concerts, de plus en plus, de moins en moins. Pardon, nous disons les Brésiliens, d'accord? Les Brésiliens, Oui, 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 d'accord, oui, oui, d'accord. oui, d'accord. É, ali o concert, depende. Ça dépend. Ça dépend. Ça dépend. Parce que nossa, tô falando esse instante, eu esqueci, cara. Ça dépend, né? Ça dépend. Ça dépend de artiste Mhm. que, que, que vai se, se apresentar. Se présenter. Se apresentar. Oui. Né? Por exemplo, um concerto de Rush. Je ne connais pas. Oh, Rush. tu connais, tu conhece Neil Peart? Et ele joue de la batterie. Je ne me rappelle pas. Il s'appelle Neil, comment? Neil Peart. Neil. N-E-I-L. Isso, Neil Peart. Ah oui, je les connais. Je les Ah, connais. oui, oui. Nossa, como ele É, envelheceu. Fazia tempo que eu não via a foto dele. isso. E a banda que ele tocava era Rush. Ah oui. Nossa, cara, um concerto de la bande Ah, ah. très intéressant. Oui. Miguel, est-ce que tu connais David Matthews Band? David. Ah, très bon. Très bon. Ah, Miguel, j'adore ces bandes. J'adore aussi. Et cet homme, pour moi, Uhum. Carter Beauford, Nossa, le esse cara batteriste de Dave. Oh, il est. Regardez la batterie. nossa, C'était louco. formidável, cara. Esse cara toca demais, demais, Demais. demais. Engraçado que ele na mão ele é canhoto, ele toca como canhoto e no pé ele vai como destro. Ele é muito louco, velho. Ele é o contrário, a gente toca cruzado, né? A gente como destro, e ele toca a bateria como destro, porém ele toca com os braços abertos, ele não cruza. Rapaz, assim, o que eu acho massa nesse Ele é cara, formidável, esse cara. ele é incrível, né? Aí, ó, ele tem duas caixas, dois timbais. E o que eu acho muito Uhum. massa nele é que você vê uma bateria desse tamanho e tem aqueles adolescentes que faz tudo, né? Uhum. É. Ele usa tudo. Ele não usa tudo. Ele usa alguns tons dependendo do timbre que a música pede, cara. Isso. Aí eu fico Depende do assim, timbre da música, da melodia, aí ele vai e usa determinado. Porque ele também, além da bateria completa, ele tem alguns instrumentos é aqui, verdade que o efeitos, Colbel. né? O Cobel, tem o Jambló, né? E assim, ele usa no momento certo da música. E não são todas as músicas, né? Tipo, se é um show de 2 horas, que eles vão tocar, sei lá, 12, 15 músicas, por exemplo, em uma música só ele usa, por exemplo, um cowbell desse, É, né? Ou então uma variedade da bateria, alguma coisa. incrível, incrível. É, é. Eu É, acho ele formidável. não, E tem nossa, um baterista, cara, rapidinho, tem um baterista que, assim, ele não é tão, assim, habilidoso. Ele toca bem, é do Metallica, o Lars Ulrich, né? Eu gosto dele, cara, pelo simples fato que ele só faz aquilo que a música pede, entendeu? Ele é um baterista simples. não, je ne lis pas. Ah, Lars. Ulrich. Lars Ulrich, isso. Pronto. Ele não é daqueles bateristas de fazer muito quebradeira demais, não, sabe?
A bateria dele é tão simples, né, cara? Isso, ele é bem simples. Ele é um baterista bem simples. São dois tons, o surdo, dois bumbos, Só dois né? Eu minutos. acho que dois pratos de ataque, um splash, um china, condução e Ah, pronto. ué, Né? mas Assim, é rock, né? Aquela coisa, eu acho tem que que ser pesado, né? Olha o da tamanho forma do como ele tom tá aqui dele. é o rock. É. Isso, é pesado. Eu acho que Bum! Vai ser fortão. mas Nossa. assim, cara, Ah, aqui o kit é dele. isso. Ele é rock. Não, ele tem dois É de china, rock. olha isso aqui. Isso. Um mais Nossa. agudo e outro mais grave. Mas ele não apela. Isso é massa. Acho Isso, eu massa. gosto, eu acho legal porque ele faz aquilo que a música pede mesmo, sabe, Augusto? No rock do Metallica, o negócio é o peso da bateria, né? Não É. é nota. Uhum. Você gosta? Est-ce que tu aimes Metallica? Oui, Ah j'adore. oui, Metallica, J'aime. c'est. Il y a une chanson qui s'appelle. Tem os famosos, né? Unforgiven, Nothing Else Matters, Uhum. mas. Isso, Nothing Else Matters. I Disappear. Tum, Aham, tum, oui. tum, Tem uma tum. música, o One, não sei se você já escutou One. Eu Très, sou très ruim de bon. nome. One, One Ah, Metallica. não sei se ele é live, não. Peut-être je la connais parce qu'ils sont très connus, Metallica. Uhum, Très, très, oui. très connus. Très connu. Ah, eu conheço. Eu conheço esse. I'm alive and dreaming or dead and remembering. How can you tell? Ah oui, je la connais. Uhum. C'est très ancien. Très Oui. ancienne la musique. Oui, je la connais. Nossa, olha esse aqui Uhum. o número de visualização. É, Tu vois? muito, caramba. Miguel, mais je dois dire, c'est nécessaire de dire que moi, je admire les bateristas como Rick, Rick, Carter Buford, mas ultimamente, rapaz, o que eu tenho, assim, caído o queixo são os bateristas de forró, cara. É mesmo, Augusto. Rapaz, eu nunca reparei que eu não ouço forró, né? Uhum. Não é o tipo de música Eu que eu ouço. também não. Eu Aí, também, é um tipo de música que eu não paro pra escutar, não. aí meu amigo, que é baterista, lá do sul de Minas, ele postou uma aula desse cara. E aí ele foi falar, galera, pra você ir no ritmo de forró, você tem esse padrão e aí eu vou montar em cima dele. O cara é mó simplesão, mó massa. Rapaz, o cara destrói demais. Eu fiquei assim. Aí que eu comecei a reparar que o cara tem que usar muita percussão e às vezes o cara conduz um chimbal e é na percussão, saca? Uhum, sei. Olha, incrível. Continuo no. É, Eu gosto de forró, assim, pra ouvir, assim, dançar e falou tchau. Não é o que eu ouço todo dia. Mas os é, é, bateristas. tirando o lado proveitoso, cara, é porque você vê muita a independência dos membros, né? Porque, tipo, ele Impressionante. tá levando uma condução aqui, sei lá, no chimbal e no caixa, por exemplo, e com a outra mão ele tá fazendo alguma coisa na parte percussiva, Impressionante. por Impressionante, exemplo. Miguel. Então, você adquire muita independência dos quatro membros que você vai trabalhar, por exemplo. Impressionante. É uma coisa que eu quero treinar, forró. Não é nem pra tocar, porque eu não sou muito fã, mas é porque pra aprender mesmo. É impressionante. Tu gosta de funk? O funk que eu digo é aquele funk mesmo, que é um funk. Sim. Tipo funk como Soul, le gusta. soul.